An makapaghiras din kaugmahan asin makatabang sa nangangaipo an mayormenteng kamauotan kan 505th Maneuver Company kan Regional Mobile First Battalion Bicol kung taano ta nagkaigwasinda nin amay na pamasko para sa indang piling benepisyaryo. Saro na nga ni sa mga benepisyaryo ninda iyo ang tulong magturugang na may cerebral palsy na residentes kang barangay Makabugos, Libon Albay. Sigun kay Police Captain Alvin Nugid, sarong concerned citizen ang nagpaabot sa indakan kamugtakan kan magturugang. Asin na pagdesisyonan nindang handugan ng mga ininin simpleng kaugmahan. Nalalapit na po yung Kapaskuhan. Isa po sa mga significance nga ng Pasko is yung spirit of giving. Dama at nauunawaan din po namin ang hirap ng buhay kung kaya sa abot ng aming makakaya, gumawa po kami ng paraan upang may paramdam ang malasakit para sa kababayan natin na nangangailangan po. Dugang paninugid, bakuin yan primerong best na ginibuninda ang siring na aktibidad. Haloy na danindang pigigibo ang pag-arambagan nga ni taon-taon na marealisar ang proyekto na parte kan programa kan PNP Bicol na malasakit, kaayusan, kapayapaan at kaunlaran. Actually ma'am, hindi lang naman po ito first time. May mga previous na activities na rin po tayo na sa pagtulong sa kapwa natin. Bali, ngayon ma'am, ang present na programa namin is meron po kaming tinatawag na Project 5 sa Regional Mobile Force Battalion. Bali, ang Project 5 is Fight Insurgency via Education. So, isa po itong educational program. Lagi pong nakahanda ang 505th Maneuver Company Regional Mobile Force Battalion 5 na magpaabot ng tulong sa abot ng aming makakaya. Apwera sa amay na pamasko, na naumansinda ni relief goods kan nakaaging bagyong paeng, magi ng mga libreng kandila kanundas, asigurasyon kan grupo, apwera sa pagsabuhay kan sa indang propesyon, yaon man sinda sa pagtaba, nga ni dawa papano mapagyanan buhay kan mga nangangaipo nindang kababayan. Para sa mga istoryang tatak Bicol, Laar ni Miranda.